Kedamtang Thangthang niphai nerkep arni North Cachar Hills Autonomous Council along kilik padodet pen aphi pini anerlo porphai kre-isi apor ahut District Library Auditorium Hall, Haflong along NC Hills Autonomous Council kelang chariji aphan bang krekethom atum seme kori dengpon. Pini bangso seme kedeng angbong pen Chairman anghoi aphan Niranjan Hojai lapen CEM Debolal Garlosa pen japonsi kadokave bang kre-isi EM atum sitame seme dengpon. Seme kedengpon Executive Members bang kre-isi atum lake Hamri constituency pen kehaipon Monjit Naiding, Hatikhali constituency pen kehaipon Niranjan Hojai, Haflong constituency pen kehaipon Donpainon Thaosen, Mahur constituency pen kehaipon Probita Johori, Harangajao constituency pen kehaipon Amendu Hojai, Laisong constituency pen kehaipon Paudaming Raime, Jinam constituency pen kehaipon Josumthang Hmar, Garampani constituency pen kehaipon Samsing Ingti, Vajao constituency pen kehaipon Biswajit Daulagupu, Digar constituency pen kehaipon Samuel Changsan lapen Hidingma constituency pen kehaipon Devojit Bhatari la bang kre-isi atum CEM Debolal Garlosa kejapon alongsi sai angdeng do-an klempon rintipo. Pini labangso seme kedeng bang kre-isi EM atum aphan non amat ke arpu kepekpon avelang. Haflong pen Suraj Barman, Karbi Anglong Live.